Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nang menjawab salam ulun masuk surga. Nang kada menjawab tadi mudahan masuk angin. Ya, kada jawab. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Faqad qala Allah, faqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pelihara salat lima waktu, man hafaza ala salata ikramahullahu ta'ala bi khamsah, yarfa'u anhu diqul ma'isyata wa adzabul qabri wa yu'tihullahu ta'ala kitabahu biyaminihi wa yamurru ala sirati kal barqi wa yadkhulul jannah bighairi hisab. Sadaqallahul azim, sadaqa rasulun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil. Banyu putih pang, taminum kopi ni asa sangdat. Anu, taminum susu. Ulun kopi ja lingirakan, Pak. Anu, ni susu ni anu padat. Nah, nyaman cair deh. Sangkut. Terus anu, lingirakan kopi. Kopi. Lain tisu. Anu susunya anu talalu padat jadi sangkut. Nak. Ziyadatul habaib. Nah, lancar dah. Kada kawa dihulakan mencobai susu, kada pernah susu ulun. Tuh minum susu, boleh kayak sangkut-sangkut tuh napa kah? Jadi kada cucuk. Kopi. Oh ya, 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 dah. Masya Allah. Dah. Minum kopi aja ulun. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pas dah. Nih, minum susu nah. Awal pandir batuk berapa kali deh. Saya kada kawa jua. Ziyadatul habaib asyurafa yang memuliakan para habaib wa syaraib, para syarifah, cucu-cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sa'adatu ulama'il fudala yang memuliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, wabil khusus yang kita muliakan Ayahanda Haji Basaluddin Salim, anggota DPRD Kabupaten Tanah Bumbu dari Partai PKB sampai 2024 bulan Oktober 2000 selanjutnya kada terpilih. Ai, kan bujur-bujur aja ya Allah lah, kita kan nang pas-pas saja. Memang kada terpilih. Habis sudah rezekinya di dewan, nang lain pulang. Mungkin sidin suruh banyak berzikir pulang anak tuh sudah nah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, ini Pak Haji ya. Melihat binian salawar handap, umailah, umailah, umailah. Yang ulun muliakan, ulun hormati Haji Bahjuli Rahman. Mana orangnya? Masya Allah. Anggota dewan kah? Hah? Terpilih leh. Masya Allah. Anggota DPRD terpilih Haji Bahjuli Rahman. Partai apa? PKS. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Insyaallah berkah, kabul hajat. Mudahan panjang umur, dilantik. Amin. Hah? Jangan. Dan sehat Pak Haji lah. Mewakili kampung sini kah? Ah, kabul hajat. Mudah-mudahan. Nah. Jangan lupa kena acara berikutnya undang ulun. Yang hormat dan muliakan yaitu Haji Syarifullah. Mana? Masya Allah, ayahanda berkah luar biasa. Kada anggota dewan lah? Kada main. Mudah-mudahan sehat ayahanda lah. Amin. Yang hormat dan muliakan pemerintah Kecamatan Teluk Kepayang. Nah, mana perwakilannya, adakah? Masya Allah. Nah, ini perwakilan dari Camat Teluk Kepayang. Camat Teluk Kepayang yang mana kecamatan ini pemekaran sudah 3 tahun dari Kecamatan Kusan Hulu. Apa jua ulun, ulun rancak ja ke sini. Nah, Kusan Hilir ada jua pemekarannya, ya kah? Yaitu Kusan Tengah. 12 kecamatan sudah yang ada di Bari, yang di Tanah Bumbu. Di wadah kami Barito Kuala 17 kecamatan, Banjarmasin lima kecamatan, Banjarbaru lima kecamatan. Napa tatawa? Aku kan menyambatakan haja. Insya Allah Tanah Laut 21 kecamatan, ditambah Tanah Bumbu 12 kecamatan. Hafal kok. Cocok pang jadi gubernur. Doakan ulun, amin. Insya Allah ulun calon bupati Barito Kuala tahun ini 2024 nih di kampung ulun. 2029 ulun akan calon gubernur Kalimantan Selatan, nang lain matian sudah. Tuhaan dah. Aku pulang menggantinya. Nang lain-lain ini maraha bacalon tuhaan jua. 5 tahun kena insya Allah out dah. 2034 ulun akan calon Presiden Republik Indonesia ketika ibu kota sudah pindah ke Kutai Kartanegara dan Penajam Pasir Utara, Kalimantan Timur. Bila ulun terpilih jadi presiden, insya Allah ulun baniat membangun jembatan mulai dari Tanah Bumbu langsung ke Makkah. Kada ngalih lagi, urusan lagi ngalih banar yang mendaftar haji wahini. Mendaftar haji 2024, berangkat 2071. Malaikat Ijrail datang 2070. Setahun lagi mati. Iya, kalalawasan. Dah. Yang memuliakan grup Maulid Al-Habsyi yang membacakan ayat Quran adik kita tadi, masya Allah, dan juga panitia Tabligh Akbar Haul Jama, dan yang ulun muliakan juga ulun hormati Kepala Desa Teluk Kepayang. Mana kepala desa? Kan mewakili aja. Diwakili tarus. Bakal nih. Sudah pemilihan betungguan di sini. Bujur kada? Coba lihat deh bubuhan anggota dewan tuh. Sampai TPS ditungguinya. Imbah dilantik, kada sing munculan lagi. Tapi insya Allah sidin muncul, insya Allah. Orang kampung sini tuh orang kota aja. Insya Allah Haji Bajuli Rahman berkah, amin. Siapa saja mengganti sidin nih, mewakili. Yang ulun muliakan, ulun hormati Kepala Desa Tapus. Mana tadi? Masya Allah, berkah luar biasa. Nah, nang di sebelah nang hadir. Masya Allah, kabul, makalah kabul segala hajat pian. Berkah luar biasa. Dan ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Ulun habis acara ini langsung ke Kecamatan Batu Ingau, Kabupaten Pasir. Ke Grogot, ke sana lagi, insya Allah. Habis itu hanyar ke IKN, ke ibu kota hanyar. Karena ulun pacang jadi artis di ibu kota hanyar nih. Jadi kalau handak mengundang penceramah dari ibu kota, ya ulun nih. Kalau ibu mengundang penceramah dari Jakarta, itu dari kampung. Itu kan kampung wahini. Ibu kota kan handak dipindah. Bujur kalo. Jadi kalau datang penceramah dari Jakarta, "Dari mana, Ustadz?" "Dari Jakarta." "Kampung ya." Dahulu aku kaitu jua. "Dari mana jar ku?" "Dari Banjarmasin." "Kampung ya," ku balas wahini. Bakalah banar inya. Nyambati aku. Kampung. Nah, mudah-mudahan berkah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan berkah kabul segala hajat. Alhamdulillah, Bu, dingin, hujan. Hujannya sedikit aja, tandanya berkah kita berkumpul. Hujan-hujan rintik ini tanda-tandanya orang yang di alam kubur ini nyaman. Karena hujan-hujan ini selalu berdoa, "Ya Allah, ampunkan dosa orang yang berada di atas muka bumi nih, baik yang telah meninggal dunia." Banyunya tuh gugur, Bu. Makanya banyu ini kalau nya Jumat ditanai, diminum, ampih sakit maag, ampih sakit jantung, ampih sakit, tapi jangan kana pohon, cari nang banyu hujan nang anu. Makanya kalau banyu hujan ini kana kubur, dia mendoakan orang ada di dalam kubur. Makanya bagus hujan, kenapa jadi hujan abut? Heran aku, mun aku tiap hari hujan, hakun aja, kubur abahku di situ. Inya mendoakan, bujur kada? Berkah. Mun panas, kada handak kam aku. Ha, 2 hari hujan tuh bagus, 2 hari hujan bagus. Ada orang datang di Makkah kam, habis orang di Makkah diambili di bandara. Jadi jar nang di Banjar nih, mana panasnya jar Makkah lawan Banjar. Jadi jar nang datang di Makkah, panas di Banjar jar. Sakalinya nang maragap nih roko kada bapaculan tuh cocok di sini. Kada bapaculan roko, panas banar kawan. Nyata ai panas di Banjar pada di Makkah. Macam-macam aja. Mudah-mudahan kita berkah, amin ya rabbal. Kecamatan Teluk Kapayang dan tadi Kades Teluk Kapayang dan Kepala Desa Tapus. Alhamdulillah, bagus nama desa di sini. Semalam ulun diundang, Bu, di Gunung Mas, Kalimantan Tengah. Jadi jar pembawa acaranya, yang terhormat Pambakal Tambuk, takajut aku kam. Yang terhormat RT-RT Tambuk jar. Uma jaku, tokoh-tokoh masyarakat Tambuk jar. Kutakuni camatnya, kanapa jaku nyebati urang Tambuk? Sakalinya karena desanya Durian Tambuk. Kada percaya aku, kubuka di Google. Kutulis di situ Durian Tambuk, tapi yang timbul Dahian Tambuk. Oh, ternyata Dahian tu bahasa Dayak, artinya durian. Desa Dahian Tambuk, Kabupaten Gunung Mas, Kalimantan Tengah. Nah, jadi kada hoak. Jadi kalau ceramah nih, ulun kada pakai hoak tuh kada mau ulun, pasti fakta. Jadi namanya Desa Durian Tambuk. Cocok ai pembawa acaranya, yang terhormat Pambakal Tambuk, RT-RT Tambuk, DPRD Tambuk. Siapa nang salah? Aku kada. Ya buhan situ. Kama kampung kada diubah. Kutakuni kanapa jaku maka kada diubah ngarannya Tambuk nih, jaku di wadah kami sakit pada kaya. Hintalu kada mamacah. Di sini guru ai jar, urang Bali, urang Ambon, urang Maluku, urang Timor Leste, macam-macam sudah. Arti Tambuk tu artinya sugih. Masya Allah, sugih artinya. Bahasa sama tapi arti beda. Di wadah kita sakit pada kayap, di situ sugih. Han, untung aku semalam kada jadi bebini urang situ, jaka jadi kam. Yang terhormat Wasbanjar Tambuk, mak jaku. Kubalas tu pang, napa bungul jaku. Alhamdulillah. Ibu-ibu yang nonton Instagram, TikTok ulun Wasbanjar, silakan di-follow, like, and share. Silakan. TikToknya siaran tuh. Insya Allah berkah, biar silaturahim sambung. Amin. Tuh, tapi jangan di-DM-DM ulun lah. Semalam ulun di-DM urang kam di Sampit situ. "Assalamualaikum Aa," jar. Oh, kubalas ai. "Waalaikumsalam Ee," jar. Ampih nya membalasi. Alhamdulillah. Itulah nama desa di Kalimantan. Tapi kada itu aja. Ke desa sebelahnya ulun. Sakalinya ada ngaran desa namanya Tumbang Lahung. Allah jaku ai. Tumbang Lahung. Masya Allah, macam-macam jaku ngaran desa. Bukah aku ke Muara Teweh, sakalinya ada desa situ ngarannya Paring Lahung. Allah ai jaku. Bukah aku ke Sampit Samuda, sakalinya ada ngaran desa ngarannya Bamadu. Uma jaku. Kutakuni pambakal, kanapa maka bamadu? Dua ikung wajib babini sini jar. Peraturan desa. Allah jaku ngini. Ceramah aku di sebelahnya, Desa Babaung. Allah. Rancak manjablay. Babaung. Uma jaku. Bukah aku ke Kiram, tempat Paman Birin, Gubernur Kalimantan Selatan. Ada di situ satu desa ngarannya Desa Bungulai. Nah, jaku. Pas banar lawannya Tambuk tadi. Macam-macam. Itu ngaran desa. Ini mengisahkan desa dahulu. Itu. Bukah aku ke Amuntai. Ada desa Sungai Turak, ada desa Panyaungan, ada desa Pakacangan, ada desa Pajukungan, sebelahnya ada desa Pangajungan. Ya Allah, aja aku macam-macam aja. Desa Pangajungan. Ada akal lalu. Bukah aku ke Amuntai di kota tuh. Lalu aku naik ke atas jembatan. Selamat datang di desa Palirwara. Allah, jaku, masya Allah. Apa tuh? Nah. Han, ayo kam, bujur kada pian ada pernah kada ka Amuntai di jembatan desa Palirwara. Allah. Ini ada pulang jar sidin, Ayahanda Haji Bah Juli di Muruk Cahu jar, desa Takajung. Allah, jaku macam-macam aja. Desa Takajung lah. Takajung. Mun takajut mati. Ya, masuk aja. Nah, itu macam-macam itu pang sudahnya, kadang-kadang bahasa urang tapi lain arti, kada kawa disamakan lawan kita, bo. Bujur kada? Mudah-mudahan kita dapat berkahnya, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkah. Kita mulai tausiah tadi 11.30, habisnya 12.30 pas juhur. Aku sholat nanti insya Allah sembahyang jamak takdim, juhur dua, asar dua. Perjalanan karena lebih 200 kilo. Oh, itu pemberian Allah, dispensasi bagi orang musafir berjalan jauh, harus digunakan. Bila kada digunakan, sombong. Nah, jadi jangan sombong. Makanya anggota dewan kaya sidin nih bilanya jadi kunjungan, nyaman nih penyembahyang dua rakaat, dua rakaat, maghrib tiga, isya dua, subuh jangan satu lah. Ada dah. Ini ada kawanku maghrib satu setengah. Macam-macam aja kelakuan. Napa-napa kah? Ada jua ikam anggota dewan kam. Sakali kunjungan, sekaligus sembahyang di jamaknya kaya jamak haul. Usalli fardaz zuhri wal asri wal maghribi wal isya was subhi wal oplosan lillahi ta'ala. Di mana ikam jua dapat dalil bakias haul jamak tu pang ja. Dasar jua jako. Minum dulu aku. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman kopi panitia ni paham. Semalam ku minum kopi di kampung lain, pingsan, bawa buhannya ke puskesmas. Napa guru ja pingsan, tahu jaku, habis minum kopi pingsan aku jaku. Diitihi dokter bakas kopi tadi, sakalinya dibuati panitia jinit. Tiwas maundang aku. Bila kada katuju jangan maundang aku. Asah, nya macam-macam kalakuan tuan guru, kalakuan urang lah kada kawa nyama wan kita. Bila kada sama dihantam, bila kada sama diejek. Itulah kita nih hidup, kaya harus sama kaya saurang. Badahulu lah masuk surga tuh, tadudi. Sombongnya luar biasa. Mau pang manyamakan urang kalakuan, nu sama. Urang hidup nih ada nang katuju, ada nang kada, ada nang katuju, ada nang kada, wajar. Tapi besar dosanya adalah ketika orang wafat meninggal dunia, masih ada orang mamandirakan nang mati itu, dosanya dosa besar. Mu si anu tuh kam ja nang mati tuh. Iih. Ya, iih kam ja. Mangkup banar duit serangan pajar ja. Nu ikam ja. Oh, sidin sudah mati disambati pulang. Dosa pian, dosa sidin tuh habis diambil oleh nang memandirkan tuh. Makanya ulun paling anti memandirakan urang nang di situ. Ulun kada wani. Minta maaf tuh pang ulun lawan sidin. Bersedekah ulun kalau mandangar aja aku kada nyambat, mandangar urang manyambati dan ternyata aku tahu urang tuh. Kubuat 100.000 di kotak amal masjid untuk almarhum nang disambati bubuhannya yang mana telingaku mendengar. Mun manyambati urang ni kurang labih aja, artinya kurang labih itu kawa haja bapinta maaf, kawa haja lagi batamuan silaturahmi nang situ siup. Paham lah? Nah, nang ni meninggal ni bu habis sudah, artinya tinggal haul jama, tinggal baimpak. Kena tadi sudah baimpak ada macam-macam, ada ini itu. Kena pulang ada misalnya ulun ada balelang nasi kah, pian baimpak niatakan gasan dikubur, kaya itu. Kalau waliullah kita handak tamimpi, kalau Nabi Muhammad handak banar tamimpi. Kalau pian tamimpi abah mama, tanda pian kurang, tidak ingat lawan abah mama dengan Fatihah, dengan Quran, dengan sholawat, dengan sedekah makanan, dengan infak dan sedekah. Makanya tamimpi kuitan. Tapi kalau orang tu kada sing tamimpian lawan abah mama, tandanya abah tu makmur dalam kubur karena pian sering berinfak dan bersedekah. Begitu caranya kebalikannya, Pak. Ini himung aku kam tamimpi abahku tarus kam dalam kubur nyaman banar. Beh, jako. Nya kada tahu. Ulun, Bu, abah ulun meninggal, hanyar haul malam Rabu tadi. 11 tahun meninggal. Sedih ulun, namanya kuitan sayang dua ulun, meninggal. Ulun kada sampat karena menangis sedih, kada ceramah sebulan. Majelis ulun liburkan. Habis tu ulun kada pernah beimpak, kada pernah ini karena ulun di rumah aja menangis aja gawian. Akhirnya apa yang terjadi? Hampir setiap malam 2 hari sekali kadang-kadang ulun bermimpi dengan abah ulun. Ulun tanya dengan guru ulun Habib Muhammad Al Atas Aceh Condet Jakarta, meninggal sudah sidin 2 tahun yang lalu. Beb, ulun ajak tami, itulah jar sidin. Ikam kada ingat lagi sedih terus, kada ingat baimpak, kada ingat basedekah, kada ingat baca Fatihah, kada ingat baca Quran. Makanya baca Quran tuh kada waktu meninggal haja, Pak ai. Tunggu kubur. Orang nang berbakti lawan kuitan itu, misal Ramadan nih, khatamkan Quran di kubur abahku samalaman. Urangnya 30, panggil orang hibak kubur tuh, itu nang bujur. Datangakan kalau sayang lawan kuitan. Akhirnya apa, Bu? Ulun dakwah Fatihah lawan abah. Makanya tadi ulun haul jamak tadi selalu ulun buat-buat dengan wali-wali. Karena kita berwasilah dengan Nabi Muhammad keturunannya, dengan juriat Nabi Muhammad, dengan wali-wali nang ulun baca tadi, dosa abah mama kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu manfaat haul, Pak, ada tabuat wali-wali tadi. Makanya bila bahaul di kampung nih, jangan maundang nang lain, aku aja. Karena aku aja nang hafal. Terserah pian aja. Makanya aku memudal, kita nih bukan bersaing-saing dalam ceramah nih. Kalau modal lebih banyak, lebih payu. Memodal babini aja gampang. Biniku empat. Saikung ja ku bini nang itu kan. Jatah 200 kali sehari minta cium. Kada kaciuman aku. Mana rumah panitia kada belawang pulang. Anu kamarnya. Takutan banar kalau pina pambakal menjanguk nah. Ngalih banar aku. Alhamdulillah. Setelah apa yang terjadi, Bu? Ulun ndak pernah bermimpi lagi, Pak, sarama 10 tahun lebih. Karena setiap hari ulun membuat abah ulun di dalam haul jama, di dalam mengirim Fatihah kepada wali-wali tadi. Selalu ulun, tapi ulun kada nyaring. Ulun bagamat satumat, ulun baca nama abah ulun. Begitu. Tenang dalam kubur sidin. Begitu caranya. Sebelum ulun ke sini, Pak, tamimpi ku lawan abahku kam. Kenapa, Bah, pian datang, jaku? Anu, kaya kirimanku kada sampai kah, jaku, wakaf impak tuh. Sampai haja, nak ai, ja. Sampai haja, ja abahku. Iya kah, jaku, kenapa datang? Tolong ja abah, anu, datangiakan ke kubur abah di Tamban. Abah ini ja pina ada sesuatu nang rijut-rijut. Kenapa, jaku, Bah, jaku? Ku datangi ikam ke Tamban sebelum ke sini. Kulihati di sana, oh, sakalinya di higa kubur abahku tuh ada sumur bakas manimbuk. Sakalinya urang manyatrum di higa situ, Allah, jaku. Abahku urang manyatrum. Kasian banar abahku rijut-rijut, kupampani kuburnya lawan kanas. Tumpuk kam, maka iwaknya haruan ganal-ganal haruan. Urang manyatrum. Allah, jaku. Takajut urang di kubur. Umur sekitar sinilah. Pina ada urang manyatrum. Ada urang manyatrum kam pakai listrik. Soalnya rupanya kalau nang di kubur ni anu, sarik sako nang di dalam ni. Ada wali kalau di situ urang kada hancur badannya, tariknya ya tagugur lawan urang-urangnya tasatrum. Tapi ulun kada menyebut di mana daerahnya. Ulun soal urang jamaah itu nang bekisah. Menyatrum pakai listrik, langsung ke sumur higa. Di kubur tu ada waliullah. Nah, urang nang kada hancur awaknya. Hidup tuh. Juhutnya gugur, siapa nang tasatrum? Saurang. Maka listrik kah pulang? Kajung kada? Nah, paham. Mudah-mudahan selamat gue, amin. Ya Rabbal, ya Rabbal. Mudahan kawa maamalakan. Nah, itu bulan puasa nih, siapa nang handak baca Quran atas nama Abah, bawakan 30 orang, bawakan 10 orang, 3 juz per orang. Silakan mengaji. Nanti istirahat belima, johor, begantian belima, johor, ngaji. Begitu caranya kalau handak sayang lawan kuitan. Setahun sekali barang, mun bagus tuh tiap bulan itu ulun pikirakan. Mudah-mudahan kita dapat berkahnya, amin. Ya Rabbal alamin. Pada tahun 1200 Miladiah, datang seorang ulama dari Persia, namanya Syekh Ahmad Subakir. Ini orang yang pertama kali membawa Quran ke Pulau Jawa. Maka ulun singkat di dalam sejarah Islam masuk ke Indonesia. Di mana ulun dapat kisah nih? Dari datu ulun Kiai Haji Doktor Idham Khalid nang ada di gambar duit 5.000 rupiah. Ulun berkhadam 20 tahun. Dari tahun 90 sampai 2010, 20 tahun. Oh, Pak Idham Khalid, pahlawan nasional, ada di gambar mobil ulun tadi. Itu ada gambar duit 5.000 yang ampun Raha Amuntai. Nah, ulun di situ sekolahnya, Bu, kuliahnya di situ jua, berkat bahadam. Jadi ulun ini banyak berkhadam, Pak. Kalau Syekh Khalil Bangkalan ada khadamnya, namanya Syekh Ahmad. Orangnya kada bisa baca tulis, sembahyang kada bisa, baca Fatihah kada bisa. Tapi Syekh Ahmad ini disuruh oleh Syekh Khalil Bangkalan, Kiai Haji Khalil Bangkalan, "Ahmad, sembahyang." Kada bisa. Takbir, kada bisa. Bah, kayapa bacaan sa? Bah, kayapa bacaannya? Kada bisa tu pang. Amun Allahu Akbar pang, bisa ai. Tapi yang nang lain kada bisa. Akhirnya diajari oleh Syekh Kiai Haji Khalil Bangkalan. Begini aja takbirmu, wahai Ahmad. Batu bata 10 dikurang 9, sisa 1. Allahu Akbar. Itu takbirnya sampai inya meninggal dunia, sampai Syekh Ahmad menjadi waliullah. Tapi nang menjulung wali jua, nang menjulung urang kada kakaruan, sasat ngarannya. Jadi perlu bimbingan nang bujur, Bu. Kada kawa kita, salah, gurunya, Bu, Kiai Haji Khalil Bangkalan. Batu bata 10 dikurang 9, sisa 1. Allahu Akbar. Jadi wali. Masya Allah. Itu hebatnya. Makanya ulun berkhadam dengan datu ulun jua, berkah. Itu. Jadi sidin rancak, kalau orang Jawa bilang dongeng. Maka rancak mendongeng, tapi fakta. Kalau dongeng di Banjar banyak berdusta. Kisahnya tuh banyak karamput tapi lucu, bujur lah. Kayak Paloi. Kalau Abu Nawas, walaupun kisah itu, tapi setelah dicerna ada bujurnya. Ada bujurnya sidin dicerna. Jadi memang yang akan terjadi untuk menangkal amar ma'ruf nahi mungkar dengan kelucuan Abu Nawas itu terjadi di saat ini jua, dan itu tertangkal di waktu kerajaan itu. Begitu. Nah, Syekh Ahmad Subakir datang dikirim oleh Raja Persia. Sebelumnya, Bu, datang 60 orang Persia berdagang menyebarkan Islam di Pulau Jawa pertama kali. Bulik 60, datang 60, mati 30, sisa 30. Bakubur di situ. Tulak 40 tahun kaina, bulik 20. Tulak 100, bulik 50, matian. Rupanya di Pulau Jawa tuh demit-demit, hantu-hantu, Sang Hyang Semar, Sang Hyang Betara, Sang Hyang Togok. Semua jin-jin, kuntilanak berkumpul karena waktu itu agama Buddha, Hindu menyembah Sang Hyang Betara, menyembah pohon, menyembah laut, laut selatan, menyembah kahurutan Sunda. Ada namanya kahurutan Sunda. Lalu dikirim oleh raja, namanya Syekh Ahmad Subakir, pertama kali membawa Quran ke Pulau Jawa. Ini berhubungan dengan nang meninggal. Quran itulah nang banyak maulah orang Islam, orang masuk Islam, dan Quran itu pula nang banyak dibacakan di kubur-kubur orang Islam Persia, Yaman, Mekah, Uzbekistan, India. Karena judulnya ini, itu aja aku kisahkan. Jadi kita ini pakai ilmu pada dakwah nih. Wahini ceramah kisah, kisah tu pang dah. Lagi. Tiwas di higa duduk. Pas aja di tukang ngalingirakan. Allah. Mana kipas angin nih luput. Wadah eh. Bujurakan ka wadah aku aja. Kada usah situ aja, cuman jangan diputar-putar, bujurakan. Ya, ya, kayak itu. Kasini akan lagi, Pak. Bujurakan. Nah, tuh. Nah, terus ke sini jua. Baapa pian bekipas angin dia pas. Macam-macam aja. Malam tadi aku ceramah kipas angin stroke, kik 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 ya. Tagur panitianya, ganti jaku. Ganti panitia lo kipas angin turbo nang penyewaan pengantinan nang ganal tuh, nang ada asapnya tuh. Andaknya di higa aku, takipai aku. Ada jua aku ceramah semalam di Palangkaraya, kipas anginnya ikam nang di sebelah ini stroke, kik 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 kik. Napa jua kok mataku kalimpanan, soalnya bedebu kipas anginnya. Nang di sebelah ini napa jua kipas anginnya bau haruk, soalnya cacak mati dua ikung. Buhan tu bilanya kipas tu lewat bau ngik ya. Ya Allah jaku ngini. Sakit banar. Masya Allah, kipas angin, nah, Masya Allah. Ah, lumayan dah. Alhamdulillah. Datang Syekh Ahmad Subakir ke Jawa. Ini masih masa kerajaan, Pak. Majapahit, Raja Kalengga, Raja Jayabaya, Raja Brawijaya, Raja Pajajaran, Hindu, Buddha, belumlah datang lagi 1600, yaitu Belanda, belum ada penjajahan dan sebagainya. Tapi orang Hindu, Buddha menyembah ini, maka menyebar Islam disebarkan oleh zuriat-zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari India, dari Mekah, dari Yaman, bahkan ada juga dari ulama dari Cina, ada itu. Maka Syekh Ahmad Subakir datanglah dia ke tempat Raja Kalengga Ratu Sima. Dilihat oleh Ratu Sima nih. Dibacanya Quran tuh. Oh. Dilihat di sidin. Akhirnya dia masuk Islam. Apa katanya? Wahai rakyatku, Raja Jepara, rakyat Jepara, Ratu Kerajaan Kalengga Jepara, siapa-siapa yang mau masuk Islam silahkan pelajari dulu. Ini ada kitab suci Al-Quran yang dibawa Syekh Ahmad Subakir dari Persia. Lihat, dibaca. Banyak yang masuk Islam karena dibacakan oleh Syekh Ahmad Subakir, qori orangnya. Masya Allah. Yang tetap Hindu silahkan, yang tetap Buddha silahkan, tidak ada paksaan. Maka di waktu itu raja nang berkeadilan adalah Ratu Sima. Akhirnya masuk Islam semua dedemit hantu, jin, macam-macam, diikat, dikerangkeng oleh Syekh Ahmad Subakir, dibuang ke laut selatan. Tinggallah dua yang tidak mengganggu orang Islam dari jin, namanya Sahyang Semar, yang kedua Sahyang Togok. Itulah yang tidak mengganggu orang Islam. Akhirnya tidak dibuang, dikerangkeng ke laut selatan. Maka Quran masuk pertama kali ke Pulau Jawa. Berkat Quran itu orang masuk Islam. Contoh Sayyidina Umar Ibnul Khattab ketika datang ke tempat adiknya Said, adik iparnya, Fatimah adik kandungnya, dan ada sahabat Nabi Khabbab di depan pintu mendengar dia membaca Quran. Toha, terus sampai ke dalam, dipukulnya berdarah, disimpanlah lembaran mushaf Quran tadi. Setelah ditampar, lalu dia luluh hatinya karena berkat ucapan adiknya. Dilihatlah lembaran mushaf tadi, setelah dibacanya oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab, luluh hatinya melihat lembaran Quran tadi. Toha, Masya Allah. Akhirnya apa yang terjadi? Dia datang ke tempat Nabi Muhammad, masuk Islam Sayyidina Umar Ibn Khattab berkat melihat Al-Quran, karena Al-Quran kalamullah, dia adalah kalamnya Allah. Tobo. Makanya banyak-banyak baca Quran. Jangan terlalu banyak membaca HP. Maaf, Pak, ulun kalau ceramah duduk, ulun tak pernah pegang HP memberikan contoh kepada jamaah. Karena banyak ustadz wahini yang pingkuti HP, jamaahnya kada dihiraukannya, picik aja. Ada ulun kada mau, ulun pegang tasbih. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kena ku cangang ke atas, jangan hujan ya Allah. Jangan hujan ya Allah. Kena bila hujan jamaah ni bulikan. Kan boleh aku berdoa kaya itu. Karena jamaah ni lagi berdoa, mudahan nang dikubur ni senang semuanya. Balunku ada lima. Begitu, Pak. Nih, noh, noh, noh. Noh, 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 noh. Ada nang ma-WA janda belalanjian. Padahal jamaah ni mau mendengarkan nasihat, ustadznya sudah maksiat. Bujur kada? Dijaga bujur-bujur. Ulun ni kalau melihat di YouTube lucu-lucu, tapi ulun serius. Ulun kada mau berbuat nang sia-sia. Kusampaikan, ulun datang guring tadi malam, subuh bangun tanya tuan rumah, bangun sholat guring lagi ulun, bangun tadi setengah 10, mandi, habis mandi bebaju-baju berangkat ke sini makan, tuh menjaga bujur-bujur. Karena nang bodoh gagayaan pang kena belelang pulang. Nah, lelang amal tuh. Gasan ini pakai taso nih, ampih besarubung tahun kena, pabila aja acara kawa maulid mi'raj di sini aja. Nah, bagus lo, ada lagi menyewa. Jadi amal pian ni bagus, hadiahkan gasan nang kaluarga pian nang ada di kubur. Kada ada yang sia-sia pun yang dikubur ni. Kada ada. Bahkan ulun balelang ini kuda pembakal atar, bayari pembakal, bayari pembakal. Jadi Bu, ada kisah kepala desa tuh, dia di dalam kubur bermimpilah dia dengan ustadz nang menyuruh inya baimpak tadi. Apa jar pembakalnya? Ulun tarima kasih lawan pian ustadz ai telah memaksa ulun baimpak. Ternyata ulun di dalam kubur berkat wasilah baimpak tadi ulun ditolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kehebatan impak dan sedekah. Makanya hidup jangan pamalar. Paham lah pian? Anggota dewan yang pamalar lakas mati. Urang sugih lakas mati. Kaitu Pak Haji, aku madahkan pian. Insya Allah bila Pak Haji sudah dilantik kada pamalar. Ada aja sidin gasan masigit maulid mi'raj untuk agama, bukan untuk perorangan. Mun perorangan yang itu urang mata duitan itu. Untuk agama kalau sidin menyumbang. Kenapa Pak? Kenapa? Kenapa Bu? Kenapa Bu? Supaya pian tahu. Fir'aun tuh, Fir'aun tuh panjang umurnya. Apa kata Nabi Musa? 90 tahun Nabi Musa, umur 120. Ya Allah, tinggalamakan Fir'aun, matiakan haja. Runtuhakan samuaan ajab. 90 tahun ulun badoa kanapa pian balum kabulakan. Apa jar Allah Ta'ala, Bu? Balum lagi. Sudah 60 tahun badoa. Balum lagi jar Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, masih 30 tahun lagi. Hanyar tenggelam. Karena Fir'aun orangnya dermawan. Dermawan. Rakyatnya yang ada miskin, apa-apa ada pengemis, dibantu. Ini emas setengah kilo, ini duit segepok. Nah, usaha, usaha. Akhirnya Nabi Musa pura-pura jadi pengemis di depan pintu kerajaan Fir'aun. Compang-camping, tolong, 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 tolong. Tolong, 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 tolong. Datang ajudan Fir'aun. Fir'aun, napa? Apa sih Banjar aja nya? Itu nah masih ada rakyatmu nang bapinta-pintaan, nang miskin, nang susah. Mana, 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 mana? Wuh, ini maulah aku lakas mati, jar Fir'aun. Fir'aun tuh alim urang sebelumnya, cuman karena harta hibak, duit banyak, jabatan banyak, sombong bauntung ai. Berapa tahun, Pak? 90 tahun dikirim Nabi Musa hanyar runtuh. Panjang seorang seperti itu tuh, panjang bauntungai. Jadi jangan kira satumat, jangan kira satumat, nang kezaliman kayak itu dikira pian satumat kah, bisa ratusan tahun. Kalau ada kezaliman di Indonesia, bisa ratusan tahun, bisa matian kita. Nang berikutnya kena nang mahancarnya. Karena nang memimpin tuh mati jua. Itu siapapun, kita kada nyebut nama, Fir'aun pokoknya. Nang tadi. Ya Fir'aun tadi pang nang tadi. Lalu diambil Fir'aun buah emas sekilo, duit segepok, Pak, dijulung lawan Nabi Musa. Sampai Nabi Musa ke rumah, cocok aja pang panjang umurnya Fir'aun, urangnya pamurah. Bahkan dalam suatu kisah, ada orang mati, malam ini baimpak untuk masjid. Kada jadi diranjah urang di jalan menyeberang, diselamatkan Allah. Tapi tetapnya ada di situ, tapi luput, luput dari tabrakan tadi. Berapa umurnya, Bu? Seharusnya mati isuk. 10 tahun lagi panjang umurnya. Gara-gara dia baimpak cuman 2.000 rupiah. Tapi ikhlas luar biasa. Jangan kau anggap enteng orang berimpak bersedekah, Pak. Yang meninggal-meninggal deh, kalau pian kada baca Quran, malas kerja, begawe, banyaki baimpak. Ini gasan abahku. Aku selalu basangu, Bu, di tas tuh. Bahurup aku duit ke bank 5 ribuan nang gambar Pak Idam Khalid. Nang kusudahkan pulang ada gambar Pak Idam Khalid. Mencangangi pulang lawan gambar Pak Idam Khalid nang 5.000 tuh. Bapahala urang mencangangi wali. Sudahakan sini. Julungi tukang parkir. Jadi kita kada bakalahi lawan tukang parkir tuh. Nah, julung. Nah. Nah, janda. No. Nah. Masjid. Nah, buat. Nah, begitu. Kenapa? Innamas sadaqatu tadfa'ul bala. Sesungguhnya sedekah itu mencegah bala. Toh. Handak lagi pian tapilih 2029, banyaki basadakah. Nang di higa ni kada tapilih lagi, kurang sedekah. Minta maaf ya lah begayaan. Tapi panjang umur sidin, berarti sidin basadakah, tapi lawan janda-janda haja. Umpak lah. Umpak lo. Sehat pian. Panjang umur sidin. Berarti sidin bersedekah kepada janda-janda. Tapi tidak sedekah kepada orang di lain daripada janda, makanya kada tapilih lagi. Ibu-ibu, nah handak bakamih, yang anak bakamih macam-macam, yang laki mencari apa macam-macam, siapa nah handak bulik silahkan bulik bedahulu. Ulun sudah biasa ceramah kadada jamaahnya. Itu kada masalah bagi aku. Napa tatawa bilang betutup kayak itu? Buka aja muntung. Maka oleh Orang wahini bajari tinggalaman macam-macam. Aku nang bujur aja. Jadi pian bila mengundang ulun ya bujur aja sudah. Doanya, ceramahnya bagus. Kada kisah binian kada, kisah babini kada aku. Kisah itu kada, kisah politik kada. Ndak, aku ilmu aja. Nyata lebih payu. Ulun batarip kada. Terserahnya bari. Paling kusuruh ajudan. Anu jaku, takoni panitia, hakun kah maisiakan minyak gasan motor? Eh, hakun ai jar. Kiriminya sejuta, kuisi minyak 800, makan singgah 200, pas kuhabisakan sejuta barataan makan. Ah, ulun bujur, bujur kada? Tapi kada ada pang ditransfer 5 juta, nang itu aja handak diambil hujung. Kada mau ulun, Bu. Standarnya sudah ke sini tuh. Apalagi motornya HRV, minum lawan minyak Pertamax Turbo. Mun Avanza, Pertalite aja. Jadi kita ini bujur-bujur hidup, jangan tapi macam-macam. Karena pian percaya lah, Pak, kenapa jangan macam-macam? Contoh, Nabi Isa alaihissalam bisa menghidupkan orang, mukjizatnya, dihidupkannya orang tuh. Berapa tahun pian mati sudah? 40.000 tahun. Kayapa dikubur? Oma, sabuting ja dusaku, nang itu haja ditakuni pulang bulik. Nang itu haja, napa dusa ikam? Ulun waktu itu singgah di warung makan gangan sop. Rupanya di zaman Nabi Isa itu sudah ada gangan sop urang bajual. Sakit parut, sakit parut. Nang napa kacil nih? Kadang-kadang kaya itu jamaah nih. Bila sudah kada lucu, abut, kada rami ja kada lucu, iya. Mengantuk ja. Sudah datang ustadznya nang lucu, sakit parut ja. Ya, itu disebut dengan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, mati salah, hidup salah. Ulun kada pernah betarif, Bu. Pokoknya tadi jar ulun, bilanya diundang panitia, terserah panitia nang memberi, itu rezeki dari Allah. Kada boleh bajual agama. Itu prinsip ulun dari datu ulun. Tapi kalau transport boleh aja. Tapi masuk akal. Masuk akal. Dimasuk akal, hitung dulu. Kalau ulun pergi ke Jakarta diundang ulun ceramah, bukan duitnya yang minta kirim. Orang sekarang minta duitnya orang Jakarta. Kirim duitnya transport 15 juta. Eh, tiketnya cuma 1,5 juta, badua 3 juta bahujungnya. Mau ulun. Nih tiketnya sudah ulun isut, silakan pian lihati jumlahnya. Begitu supaya berkah. Ulun bilanya datang ceramah diundang bubuhan sini, bila diberi amplop itu rezeki dari Allah. Bila kada dijulungi, kuhadangi. Karena kalau kada kuhadangi, badosa panitia nang mamikuti amplopku tuh. Karenanya badiam haja dikiranya gratis. Kada bapadah-padah, sudah dijulung, sudah ja badusta pulang. Padahal balum. Makanya wajib kuhadangi. Alhamdulillah. Lalu Nabi Isa tadi buat apa? Setelah aku makan gangan sop tadi di warung, ujar nang sidin tadi, namanya Sam. Pak Sam. Pak Sam, gimana dikubur? Ditakuni makan. Habis makan rupanya di warung bahari tuh kadada nang cucucuk gigi, kukuit gigi tuh. Kada talihat lagi, wahini kan banyak cucucuk gigi tuh. Lalu sidin kasulitan gigi. Lalu karena ada urang makan pakai pekap, urang tuh maangkut kayu. Lalu inya kasulitan gigi, diambilnya kayu nang sedikit gasan manguit gigi haja nang ampun urang tadi. Nang ampun urang nang di pekap tadi. Cuman sekedar manguit gigi. Kalau bahasa kita kada tapakai jua, tapi tatap ampun urang. 40 tahun ditanya oleh Allah lewat malaikat Mungkar dan Nangkir, bolak-balik itu saja yang ditanya. Itu baru kukuit gigi, balum lagi orang nang maambil ulin urang. Nang maambil tanah urang, nang maambil duit wakaf, nang korupsi. Ingatakan Haji Rahman Jazuli. Jangan sampai tamakan ampun urang. Banyaki basadakah, disyukuri napa nang ada. Ayah kaitu jua umur panjang. Ha, cocok aja pang bubuhan kakasih ini duduk, ulun himung. Buhan haji-haji kaini, insyaallah amanah. Ulun katuju, himung ulun. Maju tarus, pian maju lagi tahun kena. 2029. Bila kada dilantik, aku nang melantik. Nukar aku bilau. Insyaallah dari hijau langsung biru. Man lah. Sisa 20 menit lagi. Tahun kena pulang, jangan diganti-ganti gurunya lah, tunggalakan aku haja tahun kena nih. Kita sambung ceramahnya. Di Tapos ingatakan, ini aja. Murah cuy, murah. Bujur kada, Bu? Nah, ayo. Masya Allah, berkah luar biasa kita badataan. Tuh, ditanya saitu yo, bulak-balik ke itu aja. Makanya buru-buru kita minta ampun. Maaf, Bu. Nih. Kalau ibu dulu di kampung, rancak manjatu buah urang, rancak manjuluk buah urang. Ini jurusan ini urusan ke mati, Pak. Ceramah ini kan judulnya haul jama, urusan mati, makanya aku urusan ngitu tarus. Lagi anom, contoh ulun. Ulun datang 2010 ke Tamban ulun. Pak Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hasanuddin nang bahari mambanjur kai, jaku. Minta ampun, minta reda Pak Haji lah. Semalam ulun lagi halus rancak mana manjatu katapi pian. Inggih, aku ikhlas haja. Padahal tu kada boleh, Pak. Perkaranya subahat, bisa membawa nang haram bila kada bepadah ampun urang, walaupun gugur tatap ampun urang. Makanya di Indonesia ini bila hilang dumpit ada ja nang ambil. Kada dibulikakan, mun di Singapura kan bulikakan urang. Karena ada kamera di mana polisi ja kada ada tengah jalan. Singapura tuh. Di mana suaraku dua ikung? Oh, wawnya. Mulu hulut nih. Oh, di langgar kah? Oh, disambung di langgar, cucuk ai suaranya mah pina mahulut aku. Kira manyahuti. Heh, kada gagampangan pian. Ayo. Lalu ibu caranya apa? Minta ampun, minta reda, minta maaf, minta reda, minta halal. Pak Haji, semalam ulun maanu ka manjurak ini anu rambutan pian, minta maaf, minta sama-sama. Bamaafan dulu, baapa aku dakwah, dosaku masih ada. Aku madahi urang, minta ampun, banyak istighfar. Dosamu banyak, dianggap kau hilang. Datang ku satu Pak Haji, Pak Haji, Hasan, Imam ulang, ya ulun Hasan tuh. Nah, nggih. Sudah bulik, alhamdulillah, ulun handak baijin dakwah, handak pindah ke Banjar rumah. Di Alalak Berangas, parak Jambatan Basit. Jambatan Basit nang hanyar tuh, nang melengkung tuh. Makanya kena kita bangun jambatan mulai dari Tanah Bumbu langsung ke Madinah. Anggaran 40.000 triliun. Insya Allah bangkrut Indonesia. Jangan himung banyak jabatan. Nang ada-ada manjabat tuh ke sini barataan bukahnya. Mun kada tapi baimpak di hadapan. Mana aku saban hari baimpak meniatakan. Tasbih kah, baju kah, habis diimpakakan. Itu kita sampai di YouTube tuh sampai tepacul bajuku, sambati urang ha pulang. Namanya bati tuh biar aja, inya aja kada baimpak. Aku datang jadi ustad, bulik jadi hantu aku. Kada apa-apa itu. Yang penting auratku tatutup, lintuhut tatutup, pusat tatutup. Ah, kadada aku nang mangaluarakan nang maksiat, kadada. Semalam alhamdulillah ada di Pangarun kam, cawatku payu 5 juta. Ditukari pembakal Salman, cawatku 5 juta. Ku teleponi pembakalnya, kayapa cawat, jaku, sadang ja, jar. Jaku ditapas lah, kada ja, maambil berkat pian ja. Mudahan ampunku bagana ja. Jaku kayapa rasanya, gatal ja. Inya kada tahu aku pasang kadi. Lawas pang masan sudah 2 bulan nih. Biar muha kaini tapi payu. Aku sakali kam ceramah di lain kam. Datang Habib, datang Tuan Guru, bebulang berataan. Aku datang pas kaina baju ngini kehabisan. Ini maulah di Bandung. Baju kaini ja aku. Surban masih naik aku ke panggung. Sakalinya dihalangi panitianya, pian di bawah aja ja. Di atas sudah hibak ja. Inya kada tahu aku penceramahnya. Nang maundang bupati. Ada balilihat lalu, pian di bawah aja ja. Pian ajudan Habib kalu, bawakan sandal Habib ja. Padahal aku penceramahnya. Aku dianunya kaitu. Duduk aku di bawah, sakalinya datang bupatinya, mana penceramahnya ja. Aku di bawah jaku. Siapa maandak di bawah nih ja? Tuh jaku buhan Kesra jaku. Ampihi sidin Kesranya. Ganti sidin babinian, babinian kan terlembut sedikit. Oh, Ustaz, ya. Apa jaku? Ahoy, ikam kasian banar ulun. Sakali aku diundang ikam ka kampung bakalutuk. Urang di Batang tu ikam manyambut aku barataan. Mana penceramahnya ja? Jadi ja tukang kalutuk nih ja. Uma kurusnya ja. Padahalnya kurus aku. Dari mana ustad tu ja? Dari Banjar, asalnya urang Tamban tu ja. Cucuk ai muha pina kaya kanas lah aja. Sorang kaya durian muhanya mati urang. Biar ha kaya kanas tapi karas madu. Daripada surang kanas bangka, nasi bungkus makan di taman, walaupun badan Aa penceramah kurus, tapi tampang kaya Shah Rukh Khan. Gigi pacul tatabrak kuda, walau muka menderita kaya kanas, tapi sesungguhnya Arjuna penjelajah cinta. Hah? Makanya bini ulun nih kan masak tu pang, bilanya udah santai, gawian kadada lagi. Bila kada bersalawat, no. Masak biniku tuh. Biniku nang bacadar nang hitam tuh nah. Nang kaya ninja tuh. Oh. Burung jalak, burung pipit, burung halang, burung walit, burung hantu, burung kakatua. Itulah nama-nama burung. Nyamannya ikam berabah menjenguk aku. Sambil berabah ini aku. Duduk, Pak. Ada kawa kakanakan nih ikam. Ini siapa lah kakanakan, tapi ada rupanya kakanakan bajajalanan inya semalam, buah malam tadi, malam semalam katu kakanakan besusun di muka aku di Rantau tuh. Uma ikam ini 300. Nya tahu lawan aku lucu duduknya nah mitihi. Kena aku tatawa, tatawa jua nya. Tapi bediam, kada mau guring sampai jam 2, kada guring kakanakan. Mun penceramah lain ikam jam 10 menguap dah. Kanakan, kutakuni kakanakan tuh, siapa nang handak masuk surga, jar? Angkat tangan barataan. Sekalinya anak pambakal Pantai Linuh, anu, Rantau tuh kada maangkat. Kenapa ikam, jaku, kada maangkat? Kada handak masuk surga kah, jaku. Jar abah masuk polisi haja, jar. Tabakalah aku kam. Ngalih banar kakanakan nih. Belelang aku. Berapa surbanku, jaku. Kakanakan tuh nang manyahuti. 5 juta haja. Jaku, siapa nang bayar? Kai di rumah haja. Ngalih kakanakan nih, tapi nya wali bulai, makanya ulun himung melihat kakanakan nih. Tapi di sini masya Allah luar biasa, berkah luar biasa, kabul segala hajat. Bebinian dua baris sini tuh, semalam ku ceramah di lain kan bebinian di muka berataan. Oma ya Allah hai. Karena makanannya bakaut nasi, kada nasi bungkus. Ya Allah, jaku. Bebinian kam baempat menyusui anak di muka aku. Siup, tapi kan kada ditutupi itu nah, aku nang siup melihatnya. Dibukanya kam nah, disusuinya, oma nang anak tuh mengucup. Tariknya kaya itu, mun ditutupi kan kada apa-apa. Kasian banar aku, kutagur kakanak di muka aku tuh, jangan menyusu di sini, jaku. Cangangnya ka muhaku kakanak tuh, umurnya 3 tahun. Guru handak kah? Astagfirullah, jaku. Minum. Ini anak mengundang ulun bulan Maulid harus habis lebaran ini baru kubuka jadwalnya. Bila kadada prai. Aku siapa nang tadahulu itu nang kucatat. Walaupun nang maundang tu maaf di kampung amplopnya sedikit, jamaahnya sedikit. Aku kada pernah bapilih. Walaupun datang pejabat yang memberikan ulun amplop 15 juta, ulun tolak demi Allah. Ulun kada wani mengganti-ganti, baalasan garing, baalasan macet, baalasan rusak mutur, lalu ka lain ceramah amplop ganal di situ tinggal banyak mana wahini itu digawi urang. Ulun kada mau, demi Allah kada mau ulun. Ulun datangi terus ke mana pun. Nah, di sini aja ulun datangi, sebuting aja, kada jadi itu belelang malam ini karena mantan pembakalnya umrah. Kada apa-apa itu. Jangan menyariki urang. Apa yang digawi orang itu aturan dari Allah, amun kada Allah Ta'ala mahandaki, napa habar? Kawa pang urang bakaras-karas sorang. Ikam sorang kawa lah bakaras-karas masuk surga, jar Allah Ta'ala neraka, kawa lah? Kada kawa, tapi kadada beritahu. Makanya di dunia ni tempat kita berlomba-lomba dalam kebaikan, fastabiqul khairat, dengan rahmat Allah, setiap gawian itu menuju kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Udah. Tarus. Pas kopinya mantap. Semalam hambar. Nang datang Datu Meringgih nang datang. Menang ini kan pas kopinya datang Datu Beduk. Buah. Luar biasa. Mudah-mudahan berkah. Amin. Ya Rabbal. Mudah-mudahan kabul segala hajat palah. Amin. Dah. Habis itu minta maaf. Datang ulun ke satu Pak Haji. Semalam ulun minta maaf menjatuh katapi pian. Oh, kada papa, aku ikhlas. Beikhlasan nih. Alhamdulillah. Sakali sidin baucap jua, "Aku minta maaf jua, nak lah," jar. "Semalam," jar, "waktu ikam masang banjur, aku nang manukui," jar, astagfirullah. Nah, jar aku. Mandai jar ku banjurku banyak pagatan. Panya pian nang manukui. Pas aku datang di pondok, aku kadada muda, minta ganti aku. Barilaan lah, kada jar ku, bahitung kita. Bahurup lawan katapi tadi. Berapa haruan sakilo bahari? 15.000, katapi 100 rupiah aja kada sampai. 50 rupiah haja bahari, bahitung. Akhirnya sidin mangganti 3 juta. Kuambilakan uang muka rumah bersubsidi. Boleh kita mengambil hak kita, Pak. Karena urang tu bapadah. Dan inya kelihatan sugih jua, motornya aja tiga semalam. Makanya kuambil. Bujur kada? Sama urang sugih ni, maaf lah, kalau Pak Haji Basaludin ayah ni kena banyak baduit, tiba-tiba urang-urang nang kada mampu datang ke rumah sidin mengetuk. "Assalamualaikum, Pak Haji." "Bapa ikam datang." "Waalaikumsalam." "Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim." Zakat itu diambil dari orang sugih, dari anggota DPRD Kabupaten Tanah Bumbu, dibagikan kepada orang miskin. Maka datangi rumah sidin malam hari raya. Jadi jangan ikam, jangan dipadahkan urang tu mengemis, meminta, ndak ada. Nabi yang menyuruh, katuki rumah Haji Bah Juli Rahman tahun depan, tahun ini belum dilantik. "Pak Haji, ada jakatnya kah? Berapa tabungan pian?" Tabungan sidin tu jangan pian sambat korupsi. Selama sidin kada ditangkap urang, kadada korupsi itu. Boleh kita suuzon jua lalu, pasti korupsi tu ja. Siapa tahu sidin bajual tanah, duit usaha manabung. Banyak ai urang kaitu. Kada boleh kita sudah dikit, bila urang sudah urang nukar mutur, imat padahkannya korupsi. Mun korupsi kada dihatakan urang, tangkap urang. Makanya aku kada hakun jadi pejabat. Kena ampul-ampulku kutabung ke bank, dihitung pajak macam-macam ini itu. Makanya selamat aku aman. Paham pian? Seperti itu, Bu. Nah, lalu bagaimana kita mengambil hak orang? Hak orang itu apa? Contoh, misalnya ibu behutang, behutang nih lawan tetangga tuh. Pergilah ibu, bapak ke pondok pesantren. 20 tahun hanya bulik, kada tatamu lagi lawan sidin tuh. Kemana anaknya, kemana cucunya, lalu bagaimana cara mengembalikannya? Caranya, Bu, kalau ibu ingat aku tamakan hak sidin tahutang, contoh, ada duit 200.000, 100.000, ibu masukkan ke kotak amal masjid, niat mengembalikan ke umat atas nama sidin nang dahulu duitnya kada kukembalikan, maka selamat kita dari hisab Allah di dalam kubur. Amun bupati, Bang, korupsi, wuh, satu rakyat akan menuntut di hari kiamat nanti, beuntung ai. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda. Siapakah orang yang akan mendapatkan kendaraan ke dalam surga, kata Allah? Siapa? Maka Allah mengatakan, "Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda." Di hari padang mahsyar nanti, mereka yang mendapatkan kendaraan seperti burak dibawa, 1 menit bisa membawa puluhan juta orang ke dalam surga. Syaratnya muttaqin, orang yang bertakwa, amar ma'ruf nahi mungkar. Tuh. Dapat kendaraan kena. Kaya Nabi Muhammad naik burak, dapat jua kita. Itu berkat Nabi Muhammad, Bu. Nabi Muhammad kada mau naik ke dalam burak. Kenapa? Karena Nabi Muhammad mengganang umatnya. "Ya Rasulullah, naik." Apa kata Nabi? "Tadakkartu ummati." Kalau aku naik kendaraan burak nih, lalu bagaimana dengan umatku? Orang dapat nikmat, ingat lawan umat. Itu nang bujur. Makanya kena Pak Haji Rahman Jasuli dilantik dapat nikmat DPRD, ingat lawan masyarakat, bagaimana cara mensejahterakan di Teluk Kepayang kecamatan nih. Itu maksudnya ingatnya. Banyak nang kada ingat, disebut dengan pilkada. Bila kada ingat, bilanya jadi kada ingat. Bagus pil KB, bila kada ingat jadi. Selalu ada hubungannya apa dengan Nabi? Nggak ada yang dihubungkan. Jangan dipisah-pisah politik dengan agama, Pak Haji Rahman. Ayahanda Haji Basaludin, nggak ada. Jangan dipisah-pisah. Orang yang bisa tuh orang yang liberal. Akhirnya Jibril baranai aja. Jibril ini kada bapandir kecuali dapat wahyu. Akhirnya turun wahyu surat Maryam ayat 85, 8, ya tadi tuh ayatnya. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda. Tadakartu ummati Jibril. Apakah umatku dapat jua naik apa kaina? Hal yarkabuna yaumal qiyamah. Dapatlah. Ini kandaraan nih umatku nih. Menangis Nabi kada aku naik. Ini aku menangis contoh aja, Nabi kada kaini. Amun aku menangis kaya warik. Bediam. Napa, Cil? Menawakan. Ini contoh. Nabi kada kaya itu menangisnya. Ini aku aja. Melihat Nabi menangis, Jibril kada purun. Ya Allah, Nabi kada mau naik. Kenapa? Sidin memikirakan umatnya, dapatlah kandaraan nih. Turunlah wahyu surah Maryam ayat 85, 86. 85-nya, "Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda." Umatmu akan dapat kandaraan juga di hari kiamat kena, yaitu syaratnya muttaqin, orang yang bertakwa kepada Allah. Orang yang takwa itu bagaimana? Apa kata Nabi? "Ma nahaitukum anhu." Apa yang dilarang oleh Allah, tinggalkan. Tinggalkan yang dilarang Allah, berzina, riba, rentenir, berzina, merampok, mengambil harta orang, mengambil katapi orang, manukui banjur orang, maambil bini orang, maambil laki orang, maambil duit rakyat, korupsi, makan duit masjid, menggibah urang, maambil tanah urang, membunuh urang. Di sini kadada, di sana aja, di sini insya Allah sama. Tuh syaratnya, Pak. Fajtanibuhu, jauhi. Orang takwa. Wa ma amartukum bih, apa yang kuperintahkan, laksanakanlah. Fa'tu minhu mastata'tum. Kalau sudah yang wajib dilaksanakan, maka bertakwalah semampunya. Mau salat tahajud, mau salat ba'diyah qabliyah, mau salat duha, mau puasa sunnah, mau zikir, mau salawat, mau habsi, mau infak, mau sedekah. Tuh. Jadi sebelum, Pak, Islam ini ada perintah salat, ada perintah puasa, yang terlebih utama adalah ma nahaitukum anhu, apa yang dilarang oleh Allah, tinggalkanlah. Baru nanti laksanakanlah, kaya sembahyang, kaya puasa, kaya itu. Nah, itu. Terakhir, terakhir. Mudahan kawa maamalakan. Andai kata dibaca oleh malaikat Jibril ayat 86, maka Nabi tidak mau naik. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Umatmu akan masuk ke dalam neraka, digiring, dihalau. Tapi dibacanya setelah Nabi datang Isra Mi'raj. Jakanya badahulu, Nabi kada mau naik. Siapa orang yang digiring ke dalam neraka? Ya tadi tuh, nang bunuh orang, nang korupsi, nang durhaka lawan kuitan. Digiring, Bu. Digiring tuh kaini. Tadi kan naik burak nih, bakandaraan dapat. Ini kaini pulang nah. Nah. Wah. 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 Bediam. Contoh. Tapi dibacanya setelah datang Isra Mi'raj. Nah, terakhir, ya, supaya paham ini terakhir. Pas setengah 12, ulun pas tuh pang. Oke, mana susuku tadi? Minum. Nabi Isra Mi'raj, ini urusan urang disiksa nih, urusan mati jua. Allah di kubur kita nih berkat tawassul tadi sudah tarang barataan. Begitu ya. Ulun yakin. Kenapa? Jar guru, Abah Lemu Guru Juhdi, orang kalau berziarah ke tempat wali-wali, lalu inya kada berziarah ke tempat abahnya, karena abahnya tuh di kampung jauh tagah. Kadada model kaya hati handak baziarah kuitan, tapi inya lebih baziarah kepada Guru Sekumpul, Wali Songo, ulama-ulama, maka dosa abahnya di umanya diampuni Allah karena inya berziarah ke tempat wali tersebut. Jadi jangan dipadahakan kuitan tagah kubur segala macam, baziarah ka wali-wali kuitan tagah, durhaka, ujar siapa? Di mana pian dapat dalil? Nah, itu guru, Abah Guru Juhdi. Karena kadang-kadang kita ziarah situ, nang maulah abah diampuni sakadada jua. Membaca Yasin kulir jua, mencangangi haja. Bujurlah, bepanderan ha pulang. Tapi ketika pian ziarah ke kubur Abah Guru Sekumpul, pian pasti baca Fatihah menjauh ini wali. Apalagi kalau pian berkata, "Ampuni dosa abah mama ulun berkat Abah Guru Sekumpul." Tong nang bujur itu ulun ambil kutip ceramah Guru Juhdi, ulun hadir di malam Minggu di Masjid Jami Sungai Jingah Banjarmasin dalam pembacaan kitab Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdus Samad Palembangi. Abdus Samad Palembang itu sakulah setara dengan Datu Kalampayan. Lah, panjang lagi. Karena kita bertamuan tahun kena. Jangan diganti-ganti gurunya tahun kena. Tunggalakan aku aja. Supaya aku tatamu dengan Haji Bahjuli Rahman setelah dilantik, amplopnya tambahi. Mun nang ini kada kawa, habis modal dah. Pian, amplop 500 tambahi jua, jua saya anggota DPR. Langsung, alhamdulillah. Berkah kawa nukar rokok. Tepuk tangan, dasar panjang umur. 2029 sidin jadi, uma 5000 aja. Berapa tuh? Barang itu disyukuri. Di kantong 5000-an aja. Terakhir, masya Allah, kaina aja ditransfer. Nih, ketika Nabi ke Masjidil Aqsa, sebelum itu disurungi susu di tengah. Banyu putih, riwayatnya ada madu, ada banyu putih. Ulun ambil banyu putih, lebih banyak riwayat banyu putih. Tuh. Arak, tiga kalo. Arak. Supaya melihati orang nang penghuni neraka nang disiksa tuh, supaya melihat banyak jumlahnya berapa. Arak, nih arak lah, walaupun ini teh kotak. Jangan pang. Teh kotak, arak, susu, banyu. Jar Jibril, "Silakan ya Rasulullah minum." Oke. Yang diminum Nabi, orang cerdas, orang hebat, Bu, memikirkan umat. Nang diminum Nabi Muhammad adalah susu. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan Nabi mun minum, tangannya kayak ini, sunnah. Maka tangan seperti ini adalah tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiga kali minumnya, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditinggal sedikit. Itulah viral video di Palangkaraya, Habib Umar bin Hafiz ketika minum. Ada kalo nang tangannya kayak ini. Supaya pian tahu sumbernya dari mana Nabi mulai mencontoh Nabi itu dari, ya dari sini disuruh minum. Sampai sandat dah. Sandat tarus. Nah, selesai minum. Nah, hantak lah tiga kali. Makanya minum tuh tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ugahkan pai. Bismillahirrahmanirrahim. Ugahkan tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ugahkan. Jangan bahinak di sini. Karena itu akan mendatangkan penyakit. Makanya orang sehat kalau minum pakai sunnah Nabi Muhammad duduk pulang. Kecuali banyu jam-jam. Banyu jam-jam tuh berdiri aja. Sehat. Kada makruh berdiri. Dan banyu panas bila diminum makruh, kecuali didinginakan. Bilanya panas ditiup makruh. Makruh, kecuali sapanas-panasnya tahan aja, jangan baditiupan. Di mana pulang sumbernya? Kenapa jadi makruh? Karena ketika Nabi Ibrahim dibakar oleh Namrud, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," maka Nabi Ibrahim menjadi dingin berkat nur baginda Nabi Muhammad. Datang cacak meniup api tersebut. Cacak meniup api itu banyarak, maka makruh meniup banyu yang panas. Itu sumber hukumnya, makanya makruh meniup tadi. Jadi banyu itu kada boleh ditiup lawan kipas angin segala macam, orang kebakaran, makanya disiram pakai pemadam kebakaran. Masuklah. Nah, iya kayak itu dapat ilmu. Makanya kamu mulai dari awal sampai ulun ilmu, ulun kada berkisah macam-macam. Bujur tak? Dah, selesailah. Tuh. Sisa sedikit. Setelah jalan Nabi, apa jar Jibril? Ya Rasulullah, andai kata pian habisakan banyu susu tadi, maka umatmu akan masuk surga barataan. Pertama Nabi mengganang Nabi Muhammad, mengganang umatnya Nabi Muhammad. Eh, umatku dapatlah kendaraan. Itu Nabi mengganang kita. Nang kadua Nabi mengganang pulang. Ujar Nabi Muhammad, ya Jibril, kawakah aku bebulik? Aku handak meminum susu tadi agar umatku masuk surga barataan. Ujar Jibril, kada kawa lagi, karena setiap pian berangkat lurus, kada boleh bebulik, cangang ke kanan kada boleh, itu suara Yahudi, cangang ke kiri kada boleh, suara Nasrani. Bahkan jin ifrit memanggil-manggil tidak dipalingi oleh Nabi. Makanya orang haji itu kada boleh lagi cangang-cangang ke belakang, mana tanahku, mana sertifikat, mana anakku, sudah dititip sama Allah. Harus jelas ini. Paham? Sakali aku hamuk. Ceramah ini sebujur gue. Hanya banyak anak hak ulun nih. Dah, habis itu menangis. Sisa saya inilah kurang lebih 10%. Itulah orang yang berlumuran dengan dosa, kata Jibril, penghuni api neraka. Mereka yang berzina tidak meminta ampun, mereka yang meninggalkan sembahyang, mereka yang memakan harta orang, mereka yang durhaka. Tapi mereka ini akan kembali ke surga, cuman dimasukakan dalam mesin cuci aja. Digiling-giling, diberesihi, disabuni, dimasukakan anu pawangi, habis itu hanya digulung, dikaringakan, bulikakan ke surga. Illa, kecuali, la in asyrakta la yahbatanna amaluka, kecuali orang yang syirik menduakan Allah, yang tidak mau meminta ampun kepada Allah, maka gugur semua amalnya, penghuni neraka. Kada banyak lo, kada banyak. Tapi mun dikakaliakan 100 juta kali 10%, 10 juta buntung ai. Bujurlah. Mudahan kita selamat. Jangan sampai menduakan Allah itu saja, Bu. Dosa badosa ai, ulun gin badosa, pian, kita banyak dosa. Tapi setiap dosa itu kita gempur dengan istighfar, astagfirullahalazim, kita gempur dengan salawat. Wallahu a'lam bisawab. 1 jam 5 menit. Masya Allah. Mudah-mudahan berkah. Minum susu bakas ulun tadi, minum banyu nang bakas tadi, dan minum arak. Nah. Pas banar bagiannya di higa. Bawa ke rumah kena. Pas minum mabuk sidin. Sampai ke rumah benyanyi sidin, "Abang pilih yang mana? Perawan atau janda? Perawan lebih menggapit, janda longgar sedikit." Baik, Bu, kita lelang sedikit-sedikit yang ada nih. Nasi, tapi sebelum itu ulun akan lelang dulu surban ulun. Surban ini ijazah dari Habib Muhammad Al Atas Aceh, Condet, Jakarta. Surbannya bukan dari sidin, sudah kada, cuma ijazahnya saja. Ya, ulun pakai. Untuk kemaslahatan kas atau pembangunan tempat pengajian di makam Ar-Ridwan ini. Bisa nanti dikumpulkan dana, pasangi tasu bepanjang. Kalau bisa kena lelang amal di sini, nah di sini cocok lelang amal supaya maulah tasu. Jadi tahun kena kada lagi menyewa kaini. Jadi ada mikrofon diandaki, ulahkan situ mau di kaya rurumahan gasan mesinnya tinggal mengetik ja lagi, listriknya tarik. Kaya itu bagus. Andaki sini nah, masan lawan bank ATM BRI, banyak orang ka sini maambil duit nah. Andaki kotak jadi nyaman salajur membuat nah. Ini buatlah tinggal tunjuk situ panahnya, ingat mati dah. Ujar kalah. Mudah-mudahan berkah. Ini ulun ijazahkan anaknya, mudahan jadi anak soleh soleh, menjadi urang alim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ajaztukum ijazatakum. Ulun ijazahkan bagi pian dari guru ulun. Gasan anak pian nang manyahuti duitnya, gasan kemaslahatan sini, dan pian hadiahkan, pian manyahuti lelang nih, yang berimpak wakaf nih, gasan ayah dan dikubur. Kita baca doa sudah, nah handak bulik kada papa, kada masalah. Artinya bebas sudah, karena tuntung udah tahlil sudah. Berapa? 1 juta rupiah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mana angkat tangan sejuta. Kena bila inya ke atas, ulun suruh terakhir bulik pian befoto lawan ulun. Mudah-mudahan berkah. 1 Insya Allah nama catat, ulun bacakan tawasul gasan pian supaya selamat dunia akhirat. Gasan abah pian. Tawasul khusus nang manyahuti aja, nang manyahuti namanya, namanya. Dan ulun bawa nama almarhumnya sembahyang hadiah. Tolong dicatatakan nama sidin. Almarhumnya ulun nanti sholat hadiah malam hari ini gasan nang manyahuti 1 juta rupiah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 1 juta. Julung, masya Allah. Pak panitia mana lagi? Berdiri. Panitia. Beranai aja duduk. Oh, urang. Enak. Sini ke sini dulu. Atar sana dulu catat. Cash kah behutang kah, takuni dulu. Bediam. Handak duit handak kada kah? Kena handak belelang pambakal ai, itulah di wadah pian lah. Masjid malam habis isya. Jangan banyak-banyak acara, sambutan satu aja. Habis itu wakaf langsung pertama, habis itu panarang hati, habis itu ceramah lelang. Jangan banyak acara macam-macam. Orang kada handak pakai dangdut-dangdutan. Bila dangdutan, mau nang lalain aja. Aku cukup aja sudah. Nah itu, gabung-gabung lawan aku. Enak aku di kamera urang, gurunya bejugit ja. Rusak paguruan. Bujur kada? Jadi dihindar-hindarakan guru tu kaitu. Ulun japin ja kada hakun bejugit ulun. Karena ulun supan lawan jemaah. Supannya ngitu nah, Pak. Paham lah? Nah, iyalah, mudah-mudahan berkah. Nang manyahuti silahkan duduk ke atas nih. Babinian tatap di bawah, jangan ke atas nih. Ini tasbih ulun, mudah-mudahan berkah. Tasbih ini nanti sampai inya model kaya bakulat karancakan ulun baca salawat. Hari ini ulun lempar salawat 500, 800, 300 sehari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Duduk sini. Jarku kaina mahaur. Ya situ. Sudah bayar belum? Belum, transfer aja nomor rekeningnya. Duit. Harus, nah iya kaitu. Ya, nah bila sudah nang anu ngalih ditagih. Ingatakan, anu Ustad, ingatakan napa dibangun, catat dulu. Kalau kada kena tabligh akbar kita tambahi tabligh akbar berikutnya lelang amal. Tapi insya Allah habis hari raya supaya ampih hujan. Kada musim hujan lagi. Jadi sinilah, kada usah bangini-nginian. Panggung sini lelang amal dah. Duitnya boleh aja kalau handak begabung gasan masjid, panitia makam. Misalnya kulihan tangah 200 juta bagi tiga. Karena datang calon bupati, datang calon gubernur, datang kamari, bawa biarnya datang, yang lebih impak jua. Biar aja situ pas musim pilkada pulang. Bismillah, bismillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, harga berapa? Lawan minyak harum. Berapa? Bediam. Hah? 500 pembakal. Julung. Aku nukar 50 ribu. Insya Allah berkah pembakal, kabul segala hajat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillah, bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Handak harga berapa kupiahku? Panas sudah aku dah. Berapa kupiah? Hah? 50? Julung, aku nukar pasar Tungging. 5.000, julung, masya Allah, berkah. Mudah-mudahan kabul segala hajat. Catat. Bismillah, bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina, handak harga berapa jubahku ungu? Bagus. Berapa? 300. Ayahanda Basaludin 500. Pian badiam ja, aku bisa ai menyambatakan. Masa dewan kada maanu, sakali manyumbang. 500 ayahanda. Oh, pian ulun tinggal menyambatnya, pian tinggal bayari aja. Supaya panjang umur, umur 100 tahun. 500. Berapa? Anam, tujuh. Tujuh sidin. Naik ke antar Pak RT, nyaman sampai sejuta sidin. Delapan, sembilan. Berapa? Pak RT, sembilan setengah, sejuta, julung. Alhamdulillah, tangan gasan ayahanda kita, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Panjang umur, amin. 2029 jadi DPR lagi. Barakallahu fikum, masya Allah, terima kasih. Memberi aku tadi. Insya Allah nih berkah sidin. Supaya sidin pas sejuta. Aku kada tahu jua pada ada sejuta situ. Nang 500 transfer aja lah. Pian 500 sorang kena cumur catat 500 nambah transport 500, 500 lah ngatakan. Mudah-mudahan berkah. Dah, catat kena diumumakan langsung. Hasil banyu catat jua berapa, kena diumumakan hasil ini langsung catat di situ. Berapa hasil banyu catat situ. Bismillah, bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina, handak harga berapa baju di awakku ukuran M? Berapa? Hah? 500? Lima. Julu ah, berapa? Berapa aja? Itu lima. Berapa pian? Berkah nih dipakai. Ini bujur-bujur. Lima. Anam kah? Berapa? Mana anam? Angkat tangan. Mana anam? Angkat tangan. Napa nak maangkat-angkat? La ilaha illallah. Hai. Julungakan lawan kakanak tuh banyu bakasku 50 nah. Nyamannya pintar, ampih menyusu. Julung 500. 50, 500 catat. Berapa tapihku? Tapih berapa? 300. Haji Bah Juli Rahman 500. Sedikit seorang Pak Haji eh. Berkah. Supaya panjang umur sehat. 500 sidin. Lima. Julung. Belum dilantik lima sudah jadi sejuta pas. Catat. 500, 50, 500 sana, catat. Haji Bah Juli 500. Duit. Berutang. Habis modal. Bekas becalon. Catat situ hutang. Tadi 50 sudah lah catat. Terus sana 500 Pak RT. Apa nih itu? Apa itu? 500. Mudah-mudahan berkah. Ulahnya datang di Jakarta, Bu. Oh, duitku tadi nih dalam baju badan Pak Haji simpaniakan. Ya Allah, Pak Haji ini ada ingat-ingat dong bari 5.000. Datang jadi ustad, bulik jadi hantu. Kaina pulang kita belelang, ayuhan supaya tahu nih, ini tuh percontohan aja. Jangan kaina belelang rame, mbah, tapi bujur-bujur ulun imbah lebaran ini betuyuk jar ah. Kada jadi behutang. Masya Allah, bini pian kah? Masya Allah, laki jangan sampai tahutang. 600 sidin hadang. Nih, 100-nya mudahan beberkat. Bini sidin menjulungi anam. Nah, pas kalau Masya Allah, 600. Pak Haji, jangan ngiduit tarus. Nasi, Pak Haji, angkatakan. Begawi, dewan tuh begawi. Pian angkat ja, tatawa aja gawian. Harus pian sebuting angkat ja, berdua, berdua, angkat sebuting. Nang lain bedudukan aja kalau saya nyuruh. Iya. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Allah. Nang bejiarah kubur di anaknya di situ. Lawan banyu nih. Kena ulun bacakan tawasul sini, disimburakan di situ, andak sini simburakan. Maka ning ini inya akan bapander, ampunkan dosa orang nang dalam kubur. Langsung pian andak ke situ kena bulikannya nih. Berapa? Hah? 50? 60? Berapa, Cel? 200, julung daripada buruk. Nah, aku tawasul dulu. Buruk banar dibuang panitia. Baik pian mandak dikubur, mana beimpak 200. Ganal pahalanya. Nang tumbuh-tumbuh nang di tatajak tu manduakan, makanya andaki pohon nang kaya itu, Bu, andaki kena lah. Pandan boleh aja kada apa-apa, nang penting nang hijau-hijau tu nah. Lah, ngatakan lah mun ada andaki anu kurma kah, pohon kurma. Nah, sawit teh lagi kada hidup sini. Bibarakati Habibuna Muhammad Sullam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Adnan, nawaitu syirwa bibarakati awliya ta'ala bibarakati Syaikhuna Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Muhammad Khalid bin Khalifah Zaini. Berkat Rasulullah, berkat Guru Sekumpul, siramakan ke kubur tuh. Banyu Yasin urang nyiramakan, ulih haja. Banyu arak jangan disiramakan tuh. Dah, nasi habis ini, habis dah. Nasi tiga, wadai tiga selesai, tapi ada. Dah, itu habis dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi abaina. Ya Allah, berkahilah abahnya, ampunkan dosa abahnya. Nang dalam kubur, luaskan kuburnya. Allahumma barik lana fi ummahatina. Ya Allah, berkahilah ibunya, panjangkan umurnya, ahli ibadah, dalam kubur luas. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Handak harga berapa? Berapa nasi tumpang? Hah? 1 juta rupiah, Haji Bahjuli Rahman. Insya Allah. Wah, sejuta sidin. Belum dilantik lagi, banyak hutang dah. Bagus. Orang banyak hutang untuk agama ini bagus. Sejuta. Ambil gasan pian ngintu, andak situ. Kita makanan bulikannya nih. Mun kada aku bungkus. Handak pun haji. Pian angkat lagi sebuting, Pak Haji. Pak Haji siapa ngaran? Hah? Hah? Guru Ajis. Kenapa kada ada dalam sini? Panitia ini ditinggal catatannya. Kasiannya sidin. Ya Allah. Catat, urang catat sih kada tabuat mah, aku kada tahu. Siannya Guru Udut kah? Guru Ajis. Guru Ajis, masya Allah. Semalam ada kawanku, kam aku belelang di lain. Jaku siapa nama? Udut. Ya Allah, jaku. Namanya Udut. Abah ikam kan jaku Kunyut. Allahumma barik lana fi azwajina. Ya Allah, berkahilah rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Lakinya setia, bininya setia, bininya taat lawan laki, masuk surga. Bila inya kawin lagi dibariakan duit tabagi. Makanya jangan hakun. Aku ja kada hakun kawin lagi. Lamah lintuhutku. Banyak banar yang digawi. Bediam Guru Ajis. Tawa tarus. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina, handak harga berapa? Cit, lagi habis. Berapa? Hah? 1 juta pambakal. Masya Allah, pambakal Tapus. Perwakilan pambakal tulak ka Payang, jangan kada manyahuti. Julung lawan pambakal tulak ka Payang nih, 500. Julung lawan pambakal tulak ka Payang. Supan kena pambakal sebelah manyahuti. Biar inya tulak, biar selamat dari kecelakaan. Catat, 500 tulak ka Payang. Nyamannya. Oh, boleh. Jadi badataan menyumbang. Tasbih sebuting lagi nah, habis minyak, habis dah. Ini lawan, nah, lawan panah hati nang kutiup di muka ada yang kusiram. Nah, sekaligus nah, habis dah, macam pihan. Sebelah mana? Sudah, julung lawan pambakal. Pak Haji jangan duduk, sebuting lagi. Duduk dilantik belum. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina, handak harga berapa? Berkah nih, ijazah, tasbih, minyak harum. 100 acil. 100. Jangan tak ah. 150. Jangan tanya lawan ulun, aku biar mati mik tadi tatap aku pakuriak. 150. Dikira ikam aku mik mati tu ampih kah, mudah kaya lamah kah? Kada, tetap semangat aku. Aku semalam belelang mati mik pakuriak. Berapa? Diam. 150. 200 acil. Hah? 200. Julung, 200. Hadangi nang 150, ada lagi. 150, hadang. Nang 200, mana 200? Eh, situ 200, nang di belakangnya 150 hadang. Banyu bakas Guru Ajis, insya Allah bertambah hutang. Julung 150 belakangnya. Seikung lagi nang 100 hadang, masih ada. Nah, lawan salak, nyaman kada behiraan. Julung 100 tuh acil tadi. Nak situ duitnya. Dah, terakhir. Sumbangan dari Warung Untung, minta doanya semoga Tapus FC dimenangkan turnamen bola. Berarti kena, makala catat nomor ulun. Kita main bola, ulun malajari kena. Ulun ada Barito Legend. Ini pemain-pemain Barito dulu. Kena melatih kena pemain kita lah. Hubungi ulun. Ulun pemain bola jua. Setiap Rebo sore di Kayu Tangi dan 17 Mei kadang menyewa jua. Kayak mana caranya supaya menang? Supaya kuat betis ditabang urang, inya ngarabah. Bismillah, Allah, Sayyidina Muhammad. Ya Allah, nang manyahuti nih, mudah-mudahan kabul segala hajatnya. Allahumma barik lana fi auladina. Jadikan anaknya salihin salihah, hafal Quran, hafal hadis, julung. Mudah-mudahan nang menyumbang nih Tapus FC menang. Wasitnya kartu merah. Wasitnya culas kartu merah aja. Barito kalah. Kalah semalam Barito lawan anu Persik. Mudahan berikutnya menang. Amin. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina, anak harga berapa? Terakhir. 700. Oh, acil. Masya Allah, julung ha sudah. Bagus angka ganjil tuh. Angkat ketua masjid, ketua panitia, angkat, duduk aja jadi bos. Kena menghitung duit pa iyanya. Angkat pian, berdiri sini. Semuaan, Pak Haji duduk. Nyaman ban. Siapa nama? Hah? Apa? Parija. Berapa kupiah Parija? Hah? 50. Gua menyumbang, kalau panitia tuh masa kada menyumbang? Aku aja menyumbang. 50. 50 kupiah Parija. Sini kupiahnya. Julung. Bau. Bau harok. Harusnya betapas. Mengawani aku. Biar aja inya kaina bulikakan di rumah. Macam-macam kada tahu ai. Wah, masya Allah, Ustad, nama Ustad? Ustad Jakaria, masya Allah. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Andak haraga berapa tasbih Ustad Jakaria? Tambah minyak harum, tambah buah, tambah banyu. Berapa? 100. Hah? 150. 200. Siapa? Pak Haji, 200. 200. Julung. Berapa baju di awakku? Gambarku ah. Hah? Berapa? 100. 200. Julung. Aku maulah 60. Doakan, Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi yaumina hadza. Ya Allah, berkahilah pada hari ini. Nang mendoakan keluarganya, luaskan kuburnya. Dengan inya beimpak nih, semua terhindar daripada bencana. Handak haraga berapa? Pian nang gugur, mun aku yakin kada napa? Tergantung keyakinan masing-masing. Mun jarku aku yakin kada gugur, kenapa pian maka gugur? Biar ha ilmu sadikit tapi keyakinan kaya gunung. Wahini ilmu kaya gunung, keyakinan sedikit, bejalan das banyu tinggalam. Belajar dong. Kada usah banyak-banyak ilmu tuh, Pak ai, tapi yakin. Ilmu S1, S2, S3, S4 tinggalam jua masih. Paraya. Berapa? 100. 150. 200. Tahu lagi buhan pian ini ulun kayapa ulun ini berjuang membangun masjid, mun maka macam-macam. Datang ulun mulai jam 2 berangkat semalam, subuh tadi datang jam 1. Seharian semalaman aku di jalan ini bekamih enam kali. Makan sekali aja. Panitia membawa tadi malam. Karena ulun guring di motor. 200. Julung. Tangah 200 tadi, julung. Nang 100 tadi, julung. Enak. Ya, sini. Pian, tuh, dah. Bes. Pak Reja, angkat rambutan. Mana Pak Haji Bah Juli tadi? Oh, takamih. Aku aja rambutan ni dah. Aku aja rambutan ni 200. Pembakal ka Tapus bayari andak ka higa. Seni motor. Bayari akan bakal ai. Markah. Aku handak basangu di jalan. Ada nang dimakan-makan. Sian banar ulun. Itu nah, nasi itu siapa tuh? 700 acil, ke mana maatar? Oh, dibawa bulik. Terakhir, habis. Guru Ajis. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, andak harga berapa? Allahumma barik lana fil umurina, berkahi umurnya, 200. Acil di muka. Julung. Separuh. Wah, bini Guru Ajis. Buati banyu. Buati minyak harum. Julung lawan bini pian. Cium salajur. Habis dah, wadai-wadai. Berapa sisanya? Rami kalo, ilmu dapat, baimpak dapat, raminya bujur lah. Kada rami haja, tapi ilmu dapat, impak dapat, kada ada jua jua. Ada jua ilmunya dapat haja, cuma kada tapi mandangarakan. Kada lucu. Banyu putih bukakan. Sian Guru Ajis bukakan. Tulahan aku. Minum baduduk. Berapa banyu bakas muntungku? Hah? Julung. Berapa terakhir? Julung. Panitia ni ikam kada perlu banyak wadai, nang ngini-ngini ja kulilang banyak banar. Nah, kada tahu inya. Nang di awakku ja habis. Malacung mana wadaiku deh. Berapa terakhir? 100. Julung. Banyak dapat duit. Berapa? Julung. Berapa cucu coba dah? Lawan tekonya, bila ada urang mancari panitia nang mengganti. Berapa? 50, banyunya aja. Rugi. Bukakan ya, bukakan. Ini sorban terakhir, ada dua, habis dah. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berapa? Sama. Acil 100 jua. 200. 300. Julung. Berapa bakas menungku? Tambah wadai dikucau-kucau Guru Ajis. Rungkang. Berapa? Berapa nih? Berapa? Berapa? 50. Julung ha. Angkat, Pak Haji. Lelang aja barataan di muka nih. Banyu, banyu si di banyu, hasil banyu catat sih mana, emang kau mau makan terakhir. Ini habis dah, minyak harum tinggal sedikit. Minyak harum dulu nah. Lawan banyu. 50, 100 ribu angkat tangan diijazahkan. Minyak harum lawan tasbih angkat tangan. Yang lakas. Satu, Acil, masya Allah, satu. 100 angkat tangan. Ajaztukum ijazatakum. Dua, Acil di belakang. Tiga, Acil, masya Allah. Ah, lakasi. Harat takun ikam tahulah. Jua di belakang, masya Allah, langsung habis. Terakhir. Ah, paman di muka masih ada nih. Minyak harumnya kadada. Ini mobil. Lawan pisang nih aja nah. Julung tuh, Acil. Tasbih lawan pisang lawan warik-wariknya. Angkat tangan 100. 100 angkat tangan. Mana? Tuh, julung, Acil, masya Allah, julung. Sampai sumbangan tiga lambar habis. Mana minyak harum Habib tuh yang betitip tadi sudah dilelang banyak. Itu ibu nang beimpak kada beimpak, jangan kada beimpak. 20 ribu rupiah jalanakan panitia. Mudah-mudahan berkah membantu Habib. Nanti sudah disumbangkan sebagian tadi, insya Allah berkah. Kalau orang nitip, insya Allah kita bantu. Asal Habib, kada Habib, ulun kada nak bantu. Pegalangannya ganal aja. Tuh, impak, basedekah, bahadiah pian 20 ribu. Wah, lah. Berapa tapi? 100, julung. Eh, mana nih? Mana lagi? Mana lagi 100 tadi? Angkat tangan lo. Mana tadi? Ini paman nih, kada diantar panitia nih. Nganga-nganga aja. Mana lagi? Nang angkat tangan tadi mana? Nah, tuh pamannya ada, eh. Julung. Nah, lihat, Ibu. Berapa? 50. Jalanakan ham, sudah minyak harum, sini berataan. Berapa nih? Berapa? 100, julung. Hah? Ah, kada handak. Ambil kaduanya, bapilih-pilih banar. Berapa? Berapa? Berapa nih? Hah? Berapa, Cil? Julung lawan Acil tuh 100. Apa lalakian menyahuti? Tapi binian. Pak Haji, berdiri, angkat. Si wadai dah. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berapa bajuku? Habis dah. Julung. Berapa wadai lawan arak dua? Hah? 50. Julung. Empat, Pak Haji. Ah, baju penarang hati. Berapa? Bingka lawan banyu dua. Julung 50. Harus jadi makan nih, kanyangan jua sudah. Berapa? Berapa nih? Rambutan, banyu penarang hati lawan teh kotak. Julung 50. Gasan supirku nih minum 78, bayari pambakal 50. Mana plastiknya? Nih, pisang seangkatan. Berapa? Berapa nih rambutan dan pisang? Banyu. Berapa? Hah? Nang habis jangan menyahuti. Nang belum habis. Minyak harum basadiah bahadiah pian. Nang dua, jangan kada, jangan bulik kecuali sudah baimpak bahadiah. Berapa nih? Julung. Berapa? Bisakan aja sudah. Ulang bahasa. Berapa nih? Berapa? Julung. Wah, hadiah jam tangan disumbang oleh jamaah. Apa nih? Rabbani. Berapa? Istighfar. Murahnya jam 50. 50. 100. 100. 150, Kai. Wah, hanyar sadar. Tadi 50 aja. Angkat, Pak Haji. Apa lagi? 150. Julung. Berapa tapi? Julung. Mun ampihan banyu. Nah. Berapa? Banyak banar wadai di muka-muka. Berapa nih? Ini banyunya aja, tikonya bulikakan. Berapa? Berkah. Berapa? Berapa nih? Berapa? Lakasi, berapa, Bu? Imbah ini baca doa Guru Ajes. Berapa? Ah, kaina apa? Kaina matar pancing ini bawa ha. Munnya anu minum habisakan. Berapa? Berapa nih? Julung, Bakal, 50. Ya Allah, macam-macam ja. Bes dah, sisanya gasanku. Ini rambutan aku ja lagi nah. Nah, bayari Bakal 50 tambah, catat. Sana. Bakal 50 tadi, 50, 100 total. Habis dah, ngini nah. Nah, makan terus nih. Terakhir, bakas Pak Haji Abah Ayahanda nah. Basaluddin. Berapa? Habis dah. Nah, bakas minum sidin. Berapa, mudahan jadi anggota dewan jua anak pian kina. Berapa nih? Julung 50. Nih, terakhir, kambang, siram di atasnya. Mana banyu nih? Siram nih. Kubur. Berapa? Andak di intang kapala sidin, di tihang tunggul, siram. Harum. Masya Allah. Berapa? Paraknya beziarah, pamalar banar. Berapa? Hah? Julung, 50. Puting lagi kambang. Berapa? Berapa nih? Julung. Bacakan, bacakan. Kambang siapa nih? Ampun urang kah? Bah, jua ai. Macam-macam. Bagi sudah nih kakanakan nih, kakanakan, kakanakan. Bagi. Pembakal bayari 100 berataan. Bagi, panitia, bagi sana habsian. Ini aku. Wis, sudah ampihan dah. Dah. Terakhir. Jamku lagi. Mana kopiah siapa? Jamku. Ini jamnya tahan benyalam seminggu. Tadahulu urangnya mati pada jamnya. Nukar tangah 2 juta. Serah pian haja. Berapa? Hah? 100. Murahnya nukar tangah dua. Sing bagusan nah. Tangah dua. Eh, 100. Berapa? 100. 150. 200. Dua setengah. Berapa, Mang? Julung sana 50. Nang meninggal manyahuti. Angkat tangan 50, nyahuti siapa teh? Tuh di belakang. Dua setengah jam terakhir. Dua setengah. Dua setengah. Hah? Dua setengah? 300, Guru Ajis. Hah, jam. Hah, Makal, berapa nih? Makal, berapa? 500. Siup pembakal. 500 pembakal. Insya Allah, hari ini alhamdulillah Abah manyahuti, anggota DPRD terpilih manyahuti, Masya Allah. 500. Satu kali 500. Berapa, Pak RT? Pian menaikakan ja, pambakal jua manaikinya. Berapa? Hah? Sambat aja. Pancingan. Anam. Bakal tujuh. Berapa lagi? Lapan. Bakal sembilan. Sembilan setengah. Bakal sejuta. Ranai. Pakai. Hah? Ada ulun banyak baisi, tenang aja. Jam pian tuh busi nih. Hah? Mati kah? Harus diulang. Jam mati dipakai. Pakai pian berkah jam untuk khusus limited edition. Mudah-mudahan berkah. Berapa jumlahnya, Ustadz Zakaria? Masih dihitung? Dah, Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, Bu, bahadiah minyak harum nang belum sedekah. Ayo berkah. Amin. Kayak Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa sallim sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jami'il afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tunjina sa'at wa turqana darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat hatta hayat qadir. Allahumma bi nuri Muhammad, bi rahmati Muhammad, bi ni'mati Muhammad, bil afiyati Muhammad, bi salamati Muhammad, bi rizki Muhammad, bi barakati Muhammad, bi habi Muhammad, bi jannati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li ustadzina kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Jemaah yang dirahmati Allah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena hari ini kita mendapatkan suatu tausiah dan petunjuk yang begitu bermanfaat. Lain daripada yang lain selama ini kita dapatkan. Ya, kalau bujur jar guru tadi, kita dapatkan semuanya hari ini. Hah? Hah? Kalau di lain kita dapat ilmu, guyonnya kurang atau keseriusan kita kada. Ya, hari ini kita dapatkan apa yang telah disampaikan. Nah, janji sidin tahun di belakang ya pulang. Nah, insya Allah kita kada berjanji, mudah-mudahan Agustus kena kada anu, di haul almarhum Haji Amisa Salim kita minta sidin. Agustus kena lah haul arwah lah. Nah, jadi itu. Ini kira-kira lebih bermanfaat gasan guru. Hah? Karena kalau kita kan kada anu, maka ini guru lebih bermanfaat dan lebih memerlukan kira-kira untuk ini. Jadi ini guru lah kita hadiahkan pulang gasan sampean untuk dipakaiakan. Gasan belelang esok pulang. Nah. Kan lebih pantas guru kalau nang anu ya kada. Nah, atribut, soalnya kan atribut sebagai seorang anu baik. Nah, mungkin ini aja lah guru lah. Terima kasih banyak. Gua mohon maaf atas segala, mungkin ada masyarakat kita di sini yang kurang-kurang anu. Hah? Apanya? Kalau kopiah kada, kalau ini oleh boleh. Berapa? Berapa? 100. Mun 100 belum sampai. 100. Mun janda kita terima. Kita kan duren lagi kan, Iya, duren. Udah keren. Makanya panjang umur urusan janda. 100. Ayo ulun makanya, siapa yang bayari tangan dua? Nah. Siapa nyuruh aku makai deh? Guru Ajes bayari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dah. Dihitungakan pulang sumbangan ke sana, no. Kada, ini 250 kita nang anu. Dah. Nah, sidin 210, Guru Aji setengah dua, double. Nah, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.